Newid. Newid personol. I fi, roedd y newid mwyaf yn dod yn yr awr mwyaf anodd. Yr awr mwyaf di. Achos dyn y pryd, rydyn ni'n agored i newid, yn barod i newid. Mae hynny'n wir amdana i, a mae gallu bod yn wir am gymuned gyfyn hefyd. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Mae dyfodol y maes glo yn y fantol. Mae Llywodraeth Thatcher am chwalu'r undeb, ac mae hi wedi paratoi'n gyfrinachol am streic hir. Mae'r Glowyr yn wynebu misoedd heb waith. Mae teuluoedd nhw angen arian, angen bwyd, angen cefnogaeth. A dyma gynnig o help yn dod o le does neb yn disgwyl, grŵp o Lundain. Mae nhw'n casglu arian i'r achos, ac am ddod i weld y Glowyr a'i teuluoedd yng Nghwm Nedd, Cwm Dilais a Chwm Tawe. Erbyn hyn, da ni'n gwybod y stori'n dda. Mae ffilm amdani, Prydain, ond ar y pryd does neb yn siŵr beth fydd agwedd y Glowyr. Ond yr awr mwyaf anodd, yr awr mwyaf di. Dyna pryd mae newid yn bosib, dyna pryd mae newid yn digwydd. A do, fe ddaeth teuluoedd y Glowyr a'r Lesbians and Gays Support the Miners o Lundain gyda'i gilydd i geisio amddiffyn cymunedau'r maes glo. Yn y diwedd, fe ddaeth y streic i ben, a'r Glowyr yn gorfod mynd yn ôl i'r gwaith, heb fawr o obaith i gadw ei swyddi. Daeth ddiwedd i gyfnod y pyllau glo yn y cymoedd. Newid anodd iawn. Ond roedd y partneriaeth rhwng grwpiau LGBT a'r undeb yn droboint yn hanes pobl hoyw ym Prydain. Y neges oedd yn gryfach gyda'i gilydd, neu fel oedd banner menywod Mae'r yn dweud, your fight is our fight. 1985, bleidleisiodd cynhadledd y bleidlafur i gefnogi hawliau bobl LGBT, a hynny diolch i Undeb y Glowyr.